I ma, i na naeng pature hasea hita di tami-tami ni dainang i tu ari sadari on. Mauliate do tongtong dohonon nami tu hamu haha doli. Marpanungkun ma hami naeng ae. Marende hamu haha doli. Na uli ma rade hami, anggi. Mauliate ma haha doli. Onpe hupasahat hami ma tu hamu haha doli. Pinggan na hot di hundulanna. Botima. Mangkatai ma hita di hamuna amang suhut. Dison nunga taripar pinggan na hot di hundulanna parbue ribu-ribu, napuran maniar dohot ringgit sitio soara. Di hata ni na uli, di hata ni na denggan, sitenganhononta tu Amanta Debata. Ia tangkas hami manungkun, lobi tumangkas ma hamuna marboa-boa. Botima. Mauliate ma di hamu haha doli nami panamboli. Tangkas tutu songon naung taboto i. Ia natua-tua nami nunga jumolo dialap Tuhanta. Di sala ni i naeng patuduhonta ma adat partuatna di bagasan sadari on. Jala patupaonta ma songon tami-tami ni dainang i sian horbo. Asa di pudian ni dainang i, asa martangiang ho haha doli. Asa anggiat tung ditongos Tuhanta pasu-pasuna i, dilehon di hami angka hagabeon i. Tung hurang ganjang i na hudokkon i, tung hurang singkop na hudokkon i haha doli, tung paganjang ma di bagasan roham. Mauliate. Mauliate ma di Tuhanta di bagasan partingkian na uli on. Tangkas hita di na rinding hita di bagasan partingkian on, di boa-boamuna naung jumolo dialap Tuhanta i ma dainang na tahaholongi i. Jala laos di ari sadari on ma naeng suanhononta, naeng pasaeonta ari-arina mandapothon angka simatuana. Jala tongtong di bagasan partingkian on, tongtong hita mangido tu adopan ni Debata di angka ragam ni pasu-pasu na naeng sisahaphonon ni Tuhanta marhite tangiangta tu joloan ni ari on. Di sala ni i na pos do rohanami marhite haporseaonnami, jala nang marhite nang tangiangnami na jaloonmuna i di pudian ni dainang naung jumolo i. Jala laos di bagasan partingkian on tongtong hami martangiang tu Amanta Debata asa tu joloan ni ari on di hamuna angginami, ditongos Debata ma di hamuna angka situbu ni anak. Ditongos Debata ma di hamuna angka dalan ni angka parsaulian tu joloan ni ari on. Jala dilehon Debata ma di hamuna sada ni roha tu angka tingki na mangihut. Jala tongtong ma pir ma tondimuna di bagasan partingkian on marhite angka pasu-pasu ni angka raja, nang songon i mangkirim hita di angka pasu-pasu na sian Tuhanta. Jala tu joloan ni ari on dilehon Debata ma di hamuna angka dalan ni tiur ni ngolu. Ia tung di holbung hamuna dapotan di angka muallatio. Di na hornop hamuna dapotan di angka pagana lomak. Ia tung di dolok hamuna dapotan di angka las ni ari. Jala tu joloan ni ari on tongtong hami martangiang tu Amanta Debata di hamuna bona ni hasuhuton. Asa ditongos Debata ma di hamuna angka anak jungjungan. Na marjungjungan songon hau masipatudu ma ia tung songon dalan. Ia tung di jolo ia tong tangkas ma i raja siihuthonon, di tonga-tonga ia tong tangkas ma i raja siharungguan. Ia tung di pudi ia tong tangkas ma i raja sipaimaon. Jala tongtong hami mangido tu Amanta Debata di hamuna di pinompar ni dainang i tu joloan ni ari on. Di angka na marsikola, dipasu-pasu Tuhanta ma i angka bilangan ni na bisuk, bilangan ni angka na marroha. Jala na pantas marroha jala tongtong marhabiaran tu adopan ni Debata. Molo tung di angka pinompar ni dainang i na so dapotan marhasohotan dope marhite pininta ni ulaonta di bagasan sadari on tu joloan ni ari on, ditongos Debata ma angka rongkap na uli, rongkap gabe, rongkap horas. Jala tongtong i dongannami ma i sahat tu na saur matua. Molo tung tobok pandohannami i, ba Debata ma na manggohi pasu-pasuna i di hamuna angginami di bagasan partingkian on. Antong sausur-usur hami ma songon umpasa ni jolo-jolo tubu. Asa isor ni tau-tau na manginsir di limut na mandilat di batu na dibantu pinggan pasu. Marhite ulaonta di bagasan sadari on, di na tangkas, di na naeng pataruhon dainang hita laho mandapothon notosna, tangiang nami tu Amanta Debata, di hamuna sisada hasuhuton, sude ma hamuna taruli pasu-pasu. Ima tutu. Asa hupaduahali hami, asa pitu do goar ni ari, 12 goar ni bulan. Tu joloan ni ari on, di hamuna sisada hasuhuton, ditongos Debata ma di hamuna anak na malo martahi, dohot borumuna pe na uli jala na denggan marparulan. Ima tutu. Ima tutu, asa hupatoluhali hami ma. Asa pinantikhon hujur ma pagoa tu jolo ni tapian. Ia tung tusi hamuna mangalangka, tusi ma hamuna dapotan parsaulian. Ima tutu. Jadi, ba, hata on pinasahat ma raja. Janggal do suara i, jalo ma muse. Nah, nah. Terus ma rohanta. On pe hahadoli, mangarade be hamu raja ni hahadoli Pangalapa. Baen anggiku ma. Mauliate. Mangkatai ma hita angka anggi, songon i ma ndang di angka inanta soripada. Nunga taripar dison hujalo hami pinggan pasu, pinggan na hot di hundulanna, na marisihon parbue ribu-ribu, napuran na tiniaran, dohot sanggul marata, dohot piso halasan. Songon andor ni gadong ninna denggan do pararaton, atik pe ndang binoto denggan do patangkason, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna ulaonta sadari on. Tangkas uju Purba, tangkasan uju Angkola, nunga tangkas husungkun, tumangkas muse ma hamu marboa-boa. Gabe hahadoli. Di ari naung salpu nunga dialap Tuhanta do sada natua-tua, i ma inanami hahadoli. Di siala ni disangkapi rohanami jala tangkas do di ari sadari on ma naeng pataruonta tu inganan paradianan parsatongkinan i, huhut baenonta adatna jala laos patupaonta ma sian horbo. On pe antong rajanami, asa tulus tangiangmi hahadoli. Tangkas do natua-tua on ma maranak marboru, marhagabeon, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Alai tung hurang singkop dope di parsohoton, dua nai, tolu nai ma naeng anak gelleng ni natua-tua on na so marhasohoton. Asa tung tangiangkon i hahadoli, asa tung tumibu ditongos Tuhanta sirongkap ni tondina, rongkap gabe, rongkap matua. Laos tangiangkon ma di hami raja doli, hahadoli. Dapot hasadaon ni roha i tu joloan ni ari on. Tung hurang ganjang i hahadoli, paganjang ma i bagasan roham bapatua. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Tuhanta. Dilehon dope tingki na uli, jala disarihon do na saragam ni parngoluonta. Nunga dison taripar pinggan pasu. Asi ma roha ni Tuhanta, dipasupasu ma ngolumuna. Debata do pangalapan pasupasu. Rade ma hamu antong managam di hatutuan ni inanta Ompu Rapi boru i. Parbue ni basta do hamu antong na so marlaok bota. Ingot do hamu di hata, jala ndang lupa di tona. Dipasagar hamu partuatna. Dipatarihapan hamu dison na marisihon nangkin parbue ribu-ribu. Torop maribur ma hamu antong sisada hasuhuton. Tubu angka anak dohot boru na tangkas tubu antong jala tumangkas gabe dongan. Dison napuran tiar, Tiar ma pardalanan ni ngolumuna, tiar dalan tu jae. Asa di dolok paranggalan, di toruan parbubuan. Jumpang tong na jinalahan di hamu, tarida nang na niluluan. Sondang ma songon mata ni ari, rondang songon mata ni bulan, tio songon mata ni mual. Di hamuna saluhutna, angka na di bona ni ture dohot na di tano parserahan. Songon na pinapatarmuna, nunga gabe be halak i maranak, marboru, marpahompu. Alai godang dope tutu angka na hurang di parngoluonta on. Di angka na so haro singkop dope marhasohotan. Tangiang nami tu adopan Debata, dapot ma antong rongkap ni tondina, rongkap gabe, rongkap sahat na saur matua. Ima tutu. Songon i ma nang di angka parngoluon. Angka di tongatonga ni negaranta on, tamba ma antong pangkatna. Di angka na marsikola, dapotan habisuhon dohot hapistaran. Na mangalului angka ulaon, jomuk-jomuk ma i antong dapot na gabe sihamuduhononna di pardalanan ni ngoluna. Antong nunga dison bulung ma rata, tu ratana ma parngoluonmuna. Masibeta-betaan di angka dos ni roha, sahata saoloan, pasidingkon angka humurang. Asa dapot songon nidok ni na matua, lam tu panggal hamu antong songon buar-buar, tu ansim ma songon gogo torsira, jala tu tonggina songon panganan tobu. Asi ma roha ni Tuhan, joloi ma tangiang nami, laho jangkononmuna tu joloan ni ari, boti ma da amang. Ima tutu. Asa pinangan ni aek pudi, donokkon ni sitapongan. Sai sorang ma di hamu angka anak na uli dohot boru, tiur-tiur dalan ni parngoluon. Ima tutu. Asa sinuan ma ari-ari jagar parpantungkon ni huta. Tubuan anak marsahap ma hamu dohot borumuna pe angka na martua. Ima tutu. Asa andor halumpang togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Di hamuna saluhutna. Pengpeng ma hamu saluhutna saur matua. Riris pairing-iring anak, patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Asa sahat ma solu sahat tu bontean. Nunga hupasahat hami tangiang nami tu adopan Debata. Dijangkon badan dohot tondimuna ma i antong. Tu tingki angka na naeng ro, horas ma hamu leleng mangolu, sude ma hamu mangampu hagabeon. Ima tutu. Nuaeng pe bola na parjolo ma panambohon ate. Jadi, dos ma rohanta ate anggi. Holan. Husambol ma anggi doli. Sambol ma hami. Husambol ma anggi doli. Sambol ma hami. Husambol ma anggi doli. Sambol ma raja nami. Gabe jala horas. Jadi, asa hutorus hami ate anggi doli. Holan doli. Husungkun ma hamu anggi doli. Hulapa hami ma anggi doli. Lapa ma raja nami. Hulapa hami ma anggi doli. Lapa ma doli. Hupatolu hali ma. Hulapa hami ma anggi doli. Lapa ma doli. Jadi holan sai annon dibuat i, kan? Adia itu sangkap, boru parumaen na sangkap, boru, boruna pe boru. Ah, boi. Ah, siap mandong isi ate, da? Sai annon. Ya, bagian musik. Atur hamu ke dari di sini. Oke. Oke, horas. Horas.